balai keno fan engai viral engai tongo patal kaina jamatia viral Facebook WhatsApp logo viral engmani kok engkha bising khlai chukli shagmani kok लोगों को शांति से जाने दो वो लोग भी हम लोग का तिपरासा है ठीक है एक तिपरासा का भी खून यहाँ में नहीं गिरेगा अगर आप लोग को मारना है किसी को तो हमको मार ठीक है Tao siban joli besi bono funuk nai bile borok je ber jak man no engke o ta borok kene ke kok salai tonai ke siban joli o mono risite jang nai o voice record risite jang nai ke voice record kok sana engke ke bote basa burita haipa nang baisa ke Robindro ni photo rodi o baisa ke ta o oro ni o kok sajak no hanam le siban joli boni photo ro oi o wa khoroksa buri kutuk jang ni no ke khorang rosilita ole ngai beding ti pramothani netani tongmung Robindro Yakseng hindi yathi bara si bo Robindro yathi bara ni tongmung hisari Tiprahastini kebangkuk tiprasarokno mokorai hinkei sabo sawi mano mokorai je borokno hno bukhuk buklap gurei khlaino hno boni kokbo aino hai viral engrei tongo sak kosimani saboni dagi mongbai hastini lukurokno bukhuk buklap gurei khe kotugna na Dofani bagai hnai bihik bisano sudano lukuni buskango mokolni ari khlai nukjagna nangkha mokorai jamatia kharne di tripri khorani mangplio sakbai thang samani mokorai ni ko ani nije saksasi o yadas gurui leader no ani sakno sasi ang asok bisas khayui maya o yadas gurui leader no asok barikena ang bisas khlai sini dofani bangai bo asuk barikhe no samung tangnai dofani bangai ni bo khainai boni thani bo mungsano lup gurui khlaigui ni bo khainai hnoi ani nije saksasi bisas khlaigui bono loge rogui dongmani je bo bai hona leader no haike hondi raja no haike hondi Onimesh no haike hondi Ranjit no haike hondi Anthony no haike hondi hojake hongui dongu tamani homale sini dopha no yogrowani muchuk mani bangai o yadas gurui leader no asok barikhe no bisas khaimani ani family chukti butharani hojago ani nije sak butharani hojago hapana ang thike thuinai ani busabutui buthar jaklang thung sini dopha si yogani nango honei wasogui o yadas gurui ni kokno asok barikhe no nawoi dunia no haya hongkha dunia no haya sakha borok no ang esho aram khlaiui kwatar narogui gari narogui boni family no esho aram khlaiui VIP khlaigui tongrowani bang ani sak no ang thuike thuirowani ani busake busa ani buhuike buhuino thuirowani goserogui ba gosewui ang sawi dongya ang samani no chini dopha yok sama malang thung chini dopha ni borok rokno yok sama ronai illegal migrant rokni yakni phiok nai honei gosemani banguisi bo MLA basarowani bono TRPC ni chairman charawani boni bangui nije sakno nije thuirowani gosewui wasogui nije haike buino sawui haya honoi dongmaniya boni je samani no kubui I bobai ni khainai honei wasogui dofani ni bo khainai honei wasogui samani o yadas gurui leader ni kokno najagui dunia ni leader no haya hosini hongui hombai mali yakhlaigui mahosiu homwa muchu ya tongphasi yok yakhlaigui mahosiu tomani inke chini dopha chini jati ni borok rokno illegal migrant rokni yakni yok sama marowani muchuk mani bangu belai khene omo hai yadas gurui leader rokno bokha bai khlaigi kubui wasogui jibono no khaka jaknai ingya khali nije ব্যক্তিগত hawani nije ব্যক্তিগত tongthogani nije ni family no esho aram khlaigui tongthrogui gari gora
Sano sabaya nunu nungbaya ke tongrowa ni bangui sibo wansogui khaibu kuno dofa jati ni bangui hanjagui khemeniya anoto asok bari kheno emotion blackmail kha khaigui istomal khaijak honui sasini sagui sabai maliya dunia no haya hosini hongui hombai maliya khlaigi horojak sibu